Wiecie, co to jest, nie? Bo tak po prawdzie to jest instrument. A to jest żaba. Instrument w kształcie żaby. Ale takie mam pytanie do was. Jak się myślicie? To jest gad czy płas? Płas, nie? To co w takim razie znaczy, że my coś komuś puszczymy płazem? Puszczymy żabą? Blank co inaksze. Nie wiem, co to jest, czy szpada, czy szabla, czy miecz, choć to jest moje, ale każdy taki gerit ma dwie struny. To się nazywa ostrze, a ta struna, ta plaskato, to jest płas. I teraz co znaczyło komuś cosik puścić płazem? Darować mu życie. Jak ktoś coś richtig narobił, dawniej to te żołnierze, te rycerze, takie honorne byli, nie? No to miał albo umrzeć honorowo, albo być niehonornym. I czasami się tak zdarzało, że mimo, że coś nabroił, że coś przeskrobał, konia stracił, ja nie wiem, jaki tam był ten kodeks honorowy tych kar, to mu darowali życie, ale płazem. Czyli co? Całki oddział, albo jak oni się tam mianowali, blondyna, to mi musicie wybaczyć, to go prali tą częścią i to nie byle jak, no se stowali w dwóch rzędach, ten borok, on musiał na czworakach, bez tej wierzchni jakli, lecieć pomiędzy nimi, no im szybciej, tym lepiej dla niego, a oni go okładali tą stroną, czyli go płazowali. A więc puścili go z życiem, uszło mu to płazem i no niehonornie. No teraz już czegoś takiego nie ma, takich kar, ale to już wiecie, co to znaczy, nie? Że komuś się coś udało. My wypadali u nas na Śląsku, lapło mu się.